Ülesanne antud öelda, mida nüüd teha, et ma peaks nagu kuidagi midagi arukalt ütlema. Aga selleks, et üldse mõelda, mida teha, tuleks rääkida, mida me tahame üldse. Ja ma tihti tajun seda, kuidas meil läheb see erakondade vaheline võistlus niisuguseks, et me unustame täiesti ära, miks kunagi erakonnad loodi. Meil on kõige tähtsam asi Eesti riik, eks ole, meie eestlus, meie maa. Aga mitte see, et ma sain ühele erakonnale ära panna ja asja ära klaarida, eks ole, see võistlus on niivõrd loll, et ta ületab, tähendab, minu jaoks oli liik siis, kui minu armsal erakonna kaaslased tegid niisuguse valmisseadusse, niisuguse paranduse, et Tallinna volikogu suurendati. See oli ju meie armsate poiste töö, eks ole. Ja siis muidugi, ja selleks, et nende rehnut, kõvad rehnuti mehed, eks ole, pidi antma selle tulemuse, et siis Keskerakond ei saa võimule. No, eksisid. Rehnut töötas täiesti valesti ja tegelikult ei ole kunagi nii suurt ülekaalu Keskerakonnal Tallinna volikogus olnud, kui peale selle rehnuti sisse toomist. Selle pärast ehitati volikogu saad suuremaks. Eks ole, on palju kostab hääli, et võib-olla meie riigikogu on liiga suur. Nüüd on Tallinna volikogu suuremist veel. Täiesti jabur otsus surutakse osavalt läbi. Ja siin hakkabki alati minu jaoks see mõiste osavus. Noh, ma ei ole kunagi seda armastanud, sest ma ise ei ole osav. Ja mul tekitab alati osavus kahtlus. Osavust millegi pärast kõige rohkem kasutatakse, mitte õilsatel eesmärk. Ja kui see oli see piir, kui ma sain aru, et asi on väga hull, et niisuguseid asju tehakse. Et seatakse eesmärgiks võimule tulekuks, vahendeid ei valita. Paha oli. Siis hakkasin ma mõtlema täpselt seda, mida Andres rääkis, et kui me esimene valitsus istus koos, siis oli üks asi kindel. Kantslerid ja maavanemad on parteid. Et mingisugune järjepidevus side, kus ei toimu võitlust, noh, pidevad poliitilist võitlust, mis kannab seda mõtet ja ideed ja üld eesmärki, see pidi aluseks saama palun. Ja nüüd on meil nad kõik poliitilised, aga ma ei tea, kus on mõni... Kantslerid ei ole, me paar erakonna liiget. Ah, see on paru üldse, et meil on... Aga meid ei saa nimetada poliitiliseks ametikult. Mul on jäänud kantslerite suhtes ka järjepidevus panna. Niisugust natukene mängu küll asja. Võiks ikka üks kasi täiesti puhas. See on ikka see nüüdke tase. Ja mulle nüüd, kui ma lugesin just selle Ilvese järelhüüdu Vaslav Pavelile, siis see Ilvese ütlemine tema kohta on nii meie jaoks praegu vajalik mõtestada, et Vaslav Pavel seadis demokraatlikult väärtused kõrgemale päevapoliitilistest kokkulepetest. See on väga tähtis, et mis on suur mõte ja mis on pisike mõte. Ja üldiselt me võiksime, noh, kõige tähtsam on see, ärme vale. Vale ei vii mitte kuskile ja ärme ehime. Kui üldse keegi kunagi tuleb välja niisuguse uhke ütlemisega, et ära ostmatud, mäletab. Raudselt ära ostmatud. Ja mis nüüd juhtus, ega meil ei nii palju need ära ostmise vahendeid ei ole ju veel peen rahaga, ma ütleksin selle kohta, mis on meil ka kuidagi niisugune halb tunne. Ja mida... Ja hirm rääkida tõde kõigil tasandil on muutunud minu mõnest katastroofiliselt. Me väga harva julgeme öelda seda, mida me mõtleme, teha, mida me tahame.
kodanikuühiskond, mis on just nimelt täna on siin palju juttu, väga moesõna ja väga üles tõstetud sõna ja me kõik peame kuuluma kodanikuühiskonda, siis teate vahete vahel minul tekib üks niukene hirdu, et sellega, et küllaltki palju riik annab raha kodanikuühiskonda. Väga palju organisatsiooni, väga palju projekte on riigi poolt finantseerinud. Kaovad need sõltumatud asjad ka veel ära, sest ka sellel kodaniku ühiskonna ühel organisatsioonil on täpselt sammas, aga nüüd kui ma ütlen, mind tõmmatakse sealt maha, sest see sõltuvus pisikesest rahast, need rahad on naeruväärsed, aga nad hoiavad paljudel asjadel elu sees ja see on ka hirmu arv. Ma ei tea, kuidas seda peab tegema. Kuidas me, tähendab, iga üks, kes suudab ilma taotlemata, kuidagi raha eraldi taotlemata elada, on vabam kui see, kes peab taotlema seda raha mingite järeleandmistega. See kõik seob ja kuidagi niisugune tunne on, et niisugune alla käik on, see ei ole üksinde meie erakonna asi, see on terve Eesti asja ja sellele peaks väga, aga kuidas, kes oskab öelda, kuidas saada vastu sellele vale õhkkonnale, mis on domineerivaks saanud, aga ikka ainult läbi kodaniku, aga kodanik on sõltuv, ta ei saa elada muidu, tal on jällegi, ta kuidagi riputatakse sõltuvusse, mis on ohtlik. Siin ongi vaba, mis tämä on ohtlik. Siin on... Ja ma olen alati mõelnud, et Nõukogude Liidu lõppu ajal, kui oli dissidentide liikumine ja kui me läksime kinni, siis meil oli see reegel, et me ei valeta. Ja see reegel ulatus nii kaugele, et me ei valetanud KGB-d. Me lihtsalt ei öelnud midagi. Ja vaata, seda asja võiks ikkagi natukene püüda sisse harjutada. Ärme valetame, ütleme julgemalt ja kui väga kardad, ma olen suuri kuidagi uuesti, me oleme läbi kõikide aegade tulnud ja ime hästi. Ja kui keegi ütleb, et Eesti rahvas hakkab kaduma, siis minule aatelt ei juhtu seda iialgi. Me oleme palju hullemates olukordades olnud. Aga on aeg jälle, no nagu, terve maailm muutub praegu. Valikud on palju, otsusid on väga raske teha. Selge on see, et ilus roosiline tulevik nagu kõik. Aga kõigis saab jagu, kui me peame endast lugu ja see tähendab seda, et me ei valeta. Lihtne asi me ei valeta, kui öelda ei julge, siis oleme vaita, aga igal juhul ei pool. Ja ei peta ja ei suits. See on nii kohutav, epameeldiv ja nii kurv. Ega ma ei oskagi rohkem tarvuta, kes oskabki praegu midagi öelda selle kohata, mida teha. Julge olla. Ja mitte innata kohutavalt kõrgelt oma majanduslikku heaolu. Sest see ju sunnib meid põhiliselt olema alla heitli. Rohku saada, kõrgemat palka, kõrgemat kohta. Teate, kas see on ikka nii tähtis? Küsiksin mina. Aitäh! Alustad kokku tulnud. Meil on tervelt 10 minutit. Vähemalt 10 inimest saavad ühe minuti jooksul oma mõtted välja jõuda. Ilma eestlasti kui tagasi võidlikus, et ta võidu saab aeg otsa. Palun! Sellis raususes ja puutus seda juba Bismarck õpetas oma diplomaatidele, et kui sa räägid, kui ta hakkas ühendama neid pisikseid kusklevaid pihirinke, no mis ilje välja tuli on teine asi, ja ta ütles niivisi, kõik mis räägid, peab olema tõsi, see ei tähenda rääkida kogu ja esialgu kõlbab see ka. Aitäh, tegelikult sõna selle ära,
nii palun. Ants Petter, minu nimi, ma olin muidugiskaitseseltsis ja 99 aastast Isamaaliidu liige. Kui küsimus, et siin on väga palju inimesi, seda püsti ja kõik esinejad istuvad, eks ole? Vastu kantslis ka ikka nagu seisab, et kas võid püsti rääkida äkki või? Okei. Palun sinust kirjata. Ei, no ma ütlen, et... Mitte nüüd, aga sa peab. Nii. Rohke üle, aitäh. Tõnis on siit järgmine. Palun käärge märkvates, kui järjestan, kes tahab. Ma täpsustuseks, et legendid liiga ei süveneks. Mart Laari teine valitsus. Noh, tinglikult kauakaevaid oli rohkem ja probleeme kindlasti oli. Aga tegelikult tagasiastumine ei olnud tingitud ühest konkreetsest seigast või sellest kõmulisest hetkest, vaid oli see olukord, mis oli kujunud detsembri kuuks, et üks on hiljendatud ja tulistamine ja väljendatud. Aga need inimesed, kes on reageerinud, on tegelikult olnud kaasa erakonnas asjade lahendamise ja selle, et me oleme tegelikult andnud ka kogu ühiskonnas, oleme annamas eetilist hinnangut praegu sellele skandaalile, millega me kahjuks oleme seotud paljud läbi selle erakonna. Aga ma tahan öelda, et ega see ei ole uudis. Juba mõnda aega tagasi oli selge, et erakonnas on jäme ots libisemas inimeste kätte, kes ei pea seda rahva esindamist, seda eetilist ja isamaalist aadet kõige olulisemaks asjale. Ja et sealt midagi tuleb nii kui nii. Ja sellest räägiti tegelikult ammu ja see palang, mis algas, mis on paisunud konflikt ajakirjanduse kaudu esile tulnud eriti juuli algusest peale, on tegelikult väga, ütleme tegelikult juunist peale väga palju seotud sellega, et usaldus oli kadunud, see, mis tuleb, oli juba ette näha. Nii et inimesi tuleb tunda ja mõnda asja saab tegelikult eeldatada ja kahjuks ära hoida. Aga aitäh kõigile inimestele, kes on südamega reageerinud. Teie oletegi tegelikult kõigi nende puhastavate otsuste taga, nii praegu kui tulevikus. Aitäh! Vello, palun! Viimasel suurkogul ma tegin ettepaneku nime muuta, sest see erakond sõna ei sobi. Ja tegin ettepaneku Eesti maalaste liit. Et kõik eestlased liita ühte ja just seotustada põliselanike ühte kuulumust ja seda tuleb kaaluda. Ja teine ettepanek oli Andres Herkel valida selle liidu juhiks. No, see on ise küsimus. Aga praegu sõna erakond killustab ja president peab parteid olema, maavanem peaks parteid olema, nii et sõna Eesti maalane tähendab ka sugus. Eesti maalane ja maakera kodanik, nii et globaalselt, meie ühine koduplaneet on maakera ja see on niivõrd kisiti ja järjest kisemaks, et kõigil kõllis rahvastel peab olema põhiõigus oma maale ja siis me oleme panga orjades vabad, kes praegu pangad valitsevad. Ja Hitleri propaganda pealik Köbels ütles, kui sa tahad mõnda maad vallutada ja rahast vallutada, jooda odava alkoholi üle. Ja see praegu toimib. Ja meil on suures osas kõik laimudeid, meil on panga orjas. Aga tuleb taastada ühispangad, nagu ta istjaid oli. Ja aldusüksusteks on kihelkonnad. President pühitses kihelkonna piiri, nii need asjad tuleb läbi viia. Aitäh, Jelo Sõnu. Palun! Elle Lees, Mustamäe. Eelmistel IRL-i valimistel ei olnud rahvas suugi rahul tulemustega. Selle pärast, et põhi viga oli see, et naisi ei olnud selles meeste poliitika seltskonnas. Ja kuna me oleme mitmel pool mitmesugustel konsulkudel arutanud seda olukorda IRL-is, et naised ei pääse poliitikasse, ei ole mingit lootust läbi lüüa ja ometi on väärikaid naisi olemas, siis tahakski juhtida tähelepanu sellele, et naisterahvad on tunnetavad paremini riski, hädaohte, nad on emotsionaalsemad, nad on ettevaatlikumad. Mehed julgelt riskivad ja see, mis meil praegu käes on, see on julgeoleku riski piirist üle astutud. Ja ministrid ei saa aru,
inimesed, kes on kõrgel ametikohal, kelle esimeseks ülesandeks on seista Eesti riigi, tema rahva ja tema maa püsimise eest, ei mõtle riskiohtudele. Maailm on riske täis. Ja need mehed väärivad märkusi, karistusi ja kindlasti peaks meeste kõrvale rohkem edutama naisi, et nad oskaksid pidurdada nende meeste kiireid ja üle piiri minevaid otsuseid. Selles ma olen kõik selle perioodi, valmise perioodi mõelnud, kus ma saan seda välja ütelda. Aitäh kuulemast. Täna veel. Meil on aega veel kolmeks üleks sõnavõtuks. Kas on veel kellegi midagi südamel? Palun. Ma tahaks võib-olla natuke vastupidi seisukoha välja öelda, et minu meeles oli väga hea äri idee ja need poisid võib-olla peaks aasta ärimeestest nagu kuulutama. Ja teiseks üldse minu meeles, et paremad erakonnad ongi sellised suhteliselt äriühingud, kes ongi mõeldud, ütleme eeskätt, tippjuhtide tasemel selleks, et rantida maksumakse raha oma isiklikus heaoluks ja kui seal natuke aeg üle jääb, et siis tegelikult aga võib-olla nahutame rahva vajaduse rahutamisega. Et võib-olla ettepanek oleks nagu selline üldse kaotada ära, eks ole, erakondade, mitte tuos sõningud, eks ole, et nad eelarvest üldse raha ei saaks. See sõltuvus rahast ongi see, mis nagu siin väga parek ütles, eks ole, et see ära kaotada, see oleks võib-olla selline lahendus, mis natukene tooks sellise puhastuse. Palun anna koha pealt räägi. Ma ei näe praegu rohkem sõnavõtta. Aitäh, arvustad inimesed, et olete tulnud tänasele kiirkonverentsile. Ma vabandan, et eelregistreerimise põhjal ei olnud meil aimu, et osavõtjad on nii rohke arvulised ja osa siia tulnud pidi püsti seisma. Me tänavad südamest teike ettekandjad ja ka praktiselt ühe õpetliku raamatu näol, mida külmikud jäi üle. Ja arvused inimesed, tänase konverentsi on korraldavad mittetulundusühing Vaba Isamaa ja Kodanik. Kui te olete tänase kokkusaamise põhjal leidnud, et see MTÜ vastab teie mõtetele ja te tahaksite meiega liituda, siis olge head ka siin ja praegu juhatuse liikmete Külliki või minu poole võib pöörduda, täita avalduse ja uurida lähemalt, mida see meie MTÜ teeb. Aga et osa siin olijaid tahavad osaleda ka IRL-i Tallinna üldkogul, siis siin kohal saneme nüüd konverentsile punkti, et IRL-i liikmed saaksid oma mandaadid välja võtta ja üldkogul korrektselt osaleda. Ja kes see hääletama ei kiirusta, siin nurga väga on tee ja vett inimest. Kõigepealt on hümni ja... Aitäh teile kõigile! Sa võid mulle teise eestele, sa võid mulle teise eestele. Sina lokele nüüd, kes eestu sinu eetma.